I volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Kako smo samo prekrasno ljeto imali, hvala vam na predivnim emocijama. Uživali smo, hvala vam na iskrenoj podršci i šaljem vam velike pozdrave. Bravo za Luku Modrića, bravo za sve ono što pokazuje na terenu, ali bravo i za ovaj govor. Evo, zone Boba ne može se uspregnuti suza i ovaj dio kada ga je Luka spomenuo. Novinarsku profesiju, a pogotovo u ovom trenutku kad imamo najboljeg nogometaša svijeta. Luka, pokaži malo ovaj trofej. Evo ga, težak je malo, tako da ga ne mogu baš visoko držati ovdje. Dobro, nadamo se neće pasti. Evo ga, zaista godina za pamćenje, kruna je i ovaj naslov najbolje. Kako se osjećaš sada? Pa je, kao što ste i sami rekli, godina za pamćenje, da sam mogao sam birati godinu ne bi ovako izabrao, ni ja sam. Tako da stvarno fenomenalna godina, najbolja definitivno u mojoj karijeri, kako kolektivno, tako i sa ovim individualnim nagradama i naravno s ovom na kraju što je nagrada koju dodjeljuju i za koju glasaju kolege, suigrači, treneri, novinari i navijači, tako da stvarno me čini ponosnim što sam uspio doći do ovoga i zahvalan sam naravno svima koji su glasali za mene da dobijem ovu prestižnu nagradu. Mislim da nije bilo dvojbe. Cristiano Ronaldo nije došao. Jeste čuješ možda s njim otkako je otišao iz kluba? Pa čuli smo se nekoliko puta kroz poruke i to. S Cristianom sam u dobrom odnosu, tako da se čujemo kad se trebamo čuti i to je to. Hrvatska je prepoznata po odličnoj igri. Trener, kandidat, igrač kandidat i najbolji nogometaš, zaista svi sad znaju. Pa drago mi je da je Hrvatska prepoznata u svijetu i prije je bila i sad još i više nakon ovog našeg uspjeha i drago mi je da je tu izbornik bio među kandidatima jer je to definitivno zaslužio nakon godine kakvu je imao s nama otkad nas je preuzeo i evo tu sam ja kao s ovom nagradom, tako da drago mi je da je Hrvatska cijenjena u svijetu i da se prepoznaje naš rad, naša želja, naša pripadnost bojama hrvatskim, tako da to me sve čini, ne samo mene, nego općenito sve nas suigrače i izbornika jako ponosni. Hvala lijepa Luka i čestitke još jednom. Hvala vama.